Hai Gus, gua kirain si Agus, nggak tahu si Maman. Nggak jadi ah, males gua macok lagi. Hai deh. Halo ibu-ibu, bapak-bapak, perkenalkan ini kucing saya yang tukang mancing kalau sama mangkoknya. Barangan aja lo kalau ngomong lo. Enak aja gue yang ngabisin. Lu juga yang gegares lu. Lu yang ngabisin jengkol sebakong. Permisi. Hai Gus. Hai Man Maman. Permisi Abang Poncang cingnya babe. Anak kucing mau liwat. Anak kucing, bapaknya kucing mau lewat bentaran. Jangan diganggu, tolong. Permisi, jangan galakin saya. Saya cuman mau ngambil sambal terasi bentaran. Tolong agak-agak jauhan, jangan galakin saya. Tolong ya. Oke, ayo bantu saya. Prok prok prok. Prok prok prok. Bantu, ayo. Bergurau. Aduh, lu kan Bang, sakit yang ini kepala gue nih. Kambing gua. Cemplak kepala gue nih. Ada bayi lu. Salah gua apa nih, nyek-nyek aja nih. Sembarangan. Pegal banget ini leher gue nih. Aduh. Nggak tahu gua boleh minta apa. Banget nih kucing nih. Sembarangan aja main nyolong-nyolong aja lu. Apa-apa ini. Macem-macem lu. Udah. Gus, ayo Gus, kita main Gus, kita main pok ame-ame. Ayo, malu-maluin gua lu. Nih, iya, ayo cepetan, ayo. Pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susunya tukang jamu. Aduh, emak gua ada bae dah. Gua habis makan rendang ini dijak jalan-jalan, gua pegel banget. Aduh, gua rebahan dah nih, biarin dah asik. Hai. Enak banget nang ning ning nang ning azek. Ye, PA. Menjauh deh sono lu. Aku ditinggalin ini. Pegel gua Mbak, tungguin apa? Aduh, Om, hati-hati Om, saya takut jatuh Om. Aduh. Om. Kapan gua kawin tante lu? Udah lu diem-diem lu. Lu jangan tarik-tarik aja nih, gua juga sama takut jatuh gua juga nih, ngeri gua. Lu diem-diem lu. Gua lemparin juga ke kali lu. Iya. Enak banget tuh, makan apaan sih, Pak? Seblak. Bagi gua napa dikit? Kagak ah. Pelit lo. Jurus kucing menahan berak. Cat, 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 cat. Aduh, kenapa lah gua nih? Kurang ajar banget lo. Udah lah gua. Udah nih. Mata gua kecolok ini. Ih, geblek banget lo. Udah nu. PA. Ih.